Tahu nggak, ikan hiu itu udah ada sejak 400 juta tahun lalu, bahkan lebih tua dari dinosaurus. Mereka punya puluhan baris gigi tajam. Kalau satu copot, langsung diganti yang baru. Beberapa spesies bisa mencium darah dari jarak 1 kilometer di laut. Dan hiu putih besar bisa loncat keluar air setinggi 3 meter untuk menangkap mangsanya. Meski menakutkan, hiu punya peran penting menjaga keseimbangan ekosistem laut.